Dek lamo bana hidup di rantau, indah mencoba lai sambanyo amak. Kini taraga yolah main bau, baru ikhlah lita dek takkan samba amak. Kini nan bisa denai membayangkannya, kok di rantau kok indahlah kabasuo. Samba di rantau jo samba amak, di luar samo di dalam balai neraso. Sambanyo amak yolah main bau, sampai tabau di dalam rahasia. Taraga bana diri denaiko, lah baangan-angan rasonyo dalam rangkuangan. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak sambanyo amak. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak dan nai rasokan. Kini nan bisa denai membayangkannya, kok di rantau kok indahlah kabasuo. Samba di rantau jo samba amak, di luar samo di dalam balai neraso. Sambanyo amak yolah main bau, sampai tabau di dalam rahasia. Taraga bana diri denaiko, lah baangan-angan rasonyo dalam rangkuangan. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak sambanyo amak. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak dan nai rasokan. Dek lamo bana hidup di rantau, indah mencoba lai sambanyo amak. Kini taraga yolah main bau, baru ikhlah lita dek takkan samba amak. Kini nan bisa denai membayangkannya, kok di rantau kok indahlah kabasuo. Samba di rantau jo samba amak, di luar samo di dalam balai neraso. Sambanyo amak yolah main bau, sampai tabau di dalam rahasia. Taraga bana diri denaiko, lah baangan-angan rasonyo dalam rangkuangan. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak sambanyo amak. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lemak yo lemak dan nai rasokan. Alhamdulillah kegiatan kita Marandang tahun ini dapat kita laksanakan berbudaya. Jadi kita mengangkat budaya Minang yang mulai
tertinggal serta paguyuban TKKU Inspirasi dalam rangka program Marandam. Kegiatan ini bertujuan adalah untuk melestarikan kearifan lokal. Jadi pemerintah, Bapak Ibu yang kami hormati, itu selalu mensejajarkan pendidikan itu tidak hanya dari segi ilmu pengetahuan saja, juga diiringi dengan pengetahuan tentang kearifan lokal, adat istiadat, dan pendidikan agama. Jadi di Kabupaten Agam itu ada program Agam Cakap. Cakap artinya cerdas, anak-anak kita upayakan cerdas. A, agamais, anak punya nilai agama. K atau kreatif. Kemudian A-nya yang satu lagi adat. Dan P, partisipatif. Dek lama bana hidup di rantau, indah mencoba lai sambanyo amak. Kini taraga yolah main bau, baru ikhlah lita dek takkan samba amak. Kini nan bisa denai membayangkannya, kok di rantau kok indahlah kabasuo. Samba di rantau jo samba amak, di luar samo di dalam balai neraso. Sambanyo amak yolah main bau, sampai tabau di dalam rahasia. Taraga bana diri denaiku, lah baangan-angan rasonyo dalam rangkuangan. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lama yo lama sambanyo amak. Gulai coba dah joran dah lokan, sabana lama yo